Hello everyone, welcome back to my YouTube channel, Rorfin. In this video, I want to share to you about how to share playlist on YouTube. สวัสดีអ្នកនាងស្វាគមន៍ការវិលត្រឡប់មកជាថ្មីប្រកាន់នៅ YouTube channel របស់ខ្ញុំ Rorfin ហើយនៅក្នុងវីដេអូនេះដែរខ្ញុំចង់ធ្វើការចែករំលែកដល់អ្នកនាងទាក់ទងពីរបៀបនៅក្នុងការ share នៅ playlist នៅលើ YouTube. Okay. Now I click on the link that I want to share. For example, I click on the learn how to make money on YouTube. และនេះខ្ញុំចាប់ផ្ដើមធ្វើការចុចនៅ link ដើម្បីធ្វើការ share ហើយខ្ញុំនឹងយកឧទាហរណ៍ទៅលើរបៀបក្នុងការ learn នៅក្នុងការបង្កើតនៅរបៀបរលុយតាមរយៈនៅក្នុង YouTube. Okay. So in this we don't have another tool to share on it. ឡើយនេះយើងអត់ឃើញមាននៅកន្លែង option មួយណាដែលយើងអាចធ្វើការ share បានឡើយ Now I click on the list ណាឥឡូវនេះខ្ញុំចាប់ដើមចុចនៅលើ link មួយនេះ So I don't have anything to share ឥឡូវនេះយើងមិនមាន option មួយណាក្នុងការ share If you click this when you share only in this video only one video not all this បើសិនបើខ្ញុំចុចនៅក្នុងប៊ូតុងមួយនេះមានន័យថាខ្ញុំធ្វើការ share តែវីដេអូតែមួយគត់ហើយវាមិនមានប៊ូតុង share នោះទេ So now go to this button and click create stereo ឥឡូវនេះយើងចាប់ផ្ដើមទៅកន្លែងប៊ូតុនហើយចាប់ផ្ដើមចុចលើប៊ូតុង create stereo and then click on this Okay, this is the playlist that you want to prefer to. Okay, now find the playlist that you want to prefer. So, for example, this I have another playlist that I prefer to share. ឥឡូវនេះខ្ញុំមានវាជាច្រើនដែលយើងអាចធ្វើការ select ជ្រើសរើសទៅតាមអ្វីដែលយើងចង់បាន For example, now I will select this one. ឥឡូវនេះខ្ញុំមានមួយ for example សម្រាប់ធ្វើការសាកល្បង Okay edit and then you can click share ឥឡូវយើងចាប់ដើមចុចកន្លែងនេះហើយតោះមកយើងចុចពាក្យថា share Okay, now I select all and then copy. ឥឡូវចាប់ដើម copy ទាំងអស់ហើយចាប់ដើម copy សាច់ Pass and press enter. So it means that when someone click this link, it will be show all listed. Can be see all playlists. ចឹងមានន័យថានៅពេលដែលមានអ្នកម្នាក់ចុចនៅលេខនេះវានឹងអាចបង្ហាញនឹង playlist ទាំងអស់ដែលឲ្យគាត់ឃើញបានច្រើន Now my video has been to the end. Thank you very much for your watching and don't forget to subscribe my YouTube channel and click the notification to make sure that you do not miss my video in the later time. My name is Finn. Thank you very much. Have a nice day to you. មកគុំអ្នកនរគ្នាមែនតើសម្រាប់ការតាមដានទស្សនាវីដេអូមួយនេះហើយបើសិនបើអ្នកគ្នាចូលចិត្តសូមជួយចុច Subscribe ហើយដាក់សញ្ញារូបកណ្ដឹងផងដើម្បីកុំឲ្យរំលងកកខាននៅវីដេអូបន្តទៀតហើយក្នុងពេលនេះខ្ញុំ Rorfin សូមអរគុណសូមជម្រាបលា